Jɛn ciötdɛ pany cɔal jɛ sleep intelligent, cɔal i̱ sleep intelligent. Ram la bɛ bi niɛn kɛ yɛ kɛɛl di ŋa̱c nɔɔnɛ raandä bɛ i̱ bɛ rɔ bɛ janä kä raandu. Kɛ thok Liŋli̱th ni thok security cɔal jɛ sleeper intelligence. Cɔal jɛ sleeper spy. Sleeper spy derɛ ben kudun dɛ bä lä nɛ yɛ kɛɛl derɛ ŋɔa diaal lɛɛl dɛ lä ram ram mi thilɛ mɛ ŋäcɛ. Kä derɛ mi mäthulu dɔaar kä derɛ mi mäthulu raandu kä derɛ mi mäthulu dämuɔɔr. A derɛ ji̱ la moc ni kɛ yio̱w ɛ luäk ɛ ji̱. Kä jɛn kɔwä ni information ni kä ji̱. A derɛ ji̱ naŋ guäth kuan derɛ wä mi̱th yɛn ɛ jɛ derɛ muɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ɛ jɛ. But go̱o̱rä ni information ni ku. Dee la nɛ secretary du dee la ti maktab du nɛ secretary du. Kä derɛ cäŋ kiɛ yɛn ɛ jɛ ni raandu mi di̱i̱t. Kä jɛn a go̱o̱rä ni information ni ku kɛ go̱o̱r ni bɛ ŋa̱c cɛn wu ɛŋu mi läti. Nɔnɔ cɔal jɛ sleep intelligence, sleep spy. Sleep spy derɛ tëë derɛ jaw ni kä dɔaar. Ɛ sleep spy mi wa ben kä wä bäkɛ explain kä yɛn ɛn spy ni ciötkiɛn ɛn spy la puɔ̱nydɛ la raan amni ni ti kɔn la lɛt kɛ kɛn mi wa ben bäkɛ bɛ explain kä yɛ kɛ ti Kuɔth. Bäkɛ go̱r cäŋ kɛl bäkɛ explain kä yɛ gɔaa bia kul ŋa̱c ɛn ɣöö intelligent ni kä duɔ̱p ti go̱o̱l. Yɛn ji̱ IOS yɛn iti gɔw ŋa̱cɛ kɛn ti diaal yɛn ŋa̱cɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋ ɛn ɛ ɣöö Kuoth tɛ wä ni ŋa̱c yɛn ɛ. But kɔn iti kɔn kui̱c nɛ Kuoth tɛ wä ni kɔn nuɔ̱ɔ̱r ŋa̱c ni ɛn Kuoth tɛ ro̱o̱ nhial. But yɛn ji̱ IO mɛ ca ɛ luɛ la gak yɛn buɔt ɛ ŋäc yɛn kɛ ŋɔa diaal. Mɛ a jiön nɛnɛ bɛ jiɛk bia bi rëë ŋäc nɛ yɛ. Mɛ a jiön nɛnɛ jiɛk kɛ yɛn ji̱ IO nɛnɛ bɛ jiɛk kɛ yɛ bia wä ŋäc nɛ ɛŋu wi̱i̱ kä lät dam mɛ ka ka̱m ji̱ mɔ go̱o̱n mɛ bi lät mac. Bia bi rɔ go̱o̱n an lät kä yɛ. But thil ram go̱o̱r lät kä yɛ. Thi ɣɔɔ lät mi dee wä go̱o̱r kä yɛ mi dee wä mac kä yɛ. Ram mi ci qualify mi ci ɛŋɛ cɛ wä go̱o̱r lät ɛ bɛ na wä jiɛ muɔc ɛŋɛ lät. Ba ŋä cɔl mi wa bi rɔ go̱o̱r ɛn gua̱a̱ ba cɔl thi̱n ɛ ba ŋä cɔl kɛ lät. Ki mi wa bi rɔ go̱o̱r jɛ ba fly lap ŋän. Cɛ go̱o̱r lät. Ba kɛ ba bɛ lueeni yɛ ko yɛn IO buɔt kɛ duun nuɔrä nakɛ nakɛ ciötdɛ ɛn IO. Nakɛ nɛy kɛ ciötdɛ ɛ buɔt kɛ kɔn nuɔrä ɛ kɔn IO. Muɔc ɛŋɛ kɛ thɔm. And that's why la ruacɛ kɛ nyin IO. Ko buɔt kɛ duun nuɔrä kä buɔt kɛ wä lät kɛ nuɔrä cual kɛ jɛ IO duun nuɔrä jɛ nakɛ ni nuɔrä. And that's why la ba raar bä bɛ ruac thi̱n. Yɛn ji̱ IO Gatwec Lam Puɔc, Gatwec Puɔc, sorry. Gatwec Puɔc inan. Gatwec Puɔc inan tekɛ mi tekɛ Nairobi. Ta̱a̱dɛ kä Nairobi gurä ni yɛn ji̱ IO diaal gua̱th ni kun diaal ti a thi̱n. IO nani support lɔrä. IO in deeply mi mɔ really supporter IO. IO nani mɔ ram mi tëëdi go̱o̱rä ni kɛ. Cɛ kɛ gɔ̱a̱r piny kɛn diaal ɛ kɛn in kual mucɛ yio̱w ɛ kumɛ kɛn in kuɛl ɛ cam. Ɛ kɛn in kual mucɛ yio̱w ɛ kumɛ kä juɔ̱rkɛ jɛ hotel kä juɔ̱rkɛ jɛ duel. Gatwec Puɔc cɛ easy person. It's not a person mi bä ma ruacɛ thi̱n ɛ bia guic cɛ rɛ mi easy ŋän mi ruac kä raan. Mark my word, tiɛɛr jɛ run bɛ bä raan lap gua̱dɛ. Gatwec Puɔc cɛ tekɛ Nairobi ɛ raan cɛ wa i̱ ɣöö cäŋ cɛ warɛga gɔ̱r ɛ kac. Cäŋ cɛ gɔl ɛn guiyɛ wee kac dɔɔr ɛ kac. Thilɛ kac dɔɔr mi ji̱ kac dɔɔr Nairobi. Thilɛ kac dɔɔr kä ji̱ raan amni. Ma ji̱ kac dɔɔr Nairobi a yɛ dee kap kä ji̱ raan amni. Siasin dit kac dɔɔr dit kä Nairobi ciɛ Malɔŋ kɛ jɛn wur yɔ dit te thi̱n wänɔ. Lakin ram mɔ raan amni mi ji̱ kac dɔɔr di bi kap kɛn ji̱ national security nɛ kɛ Nairobi mi nan. Thilɛ raan security mi la kac dɔɔr kɛ country duŋ raan mi nan kulɛ friend kɛ country de cɛ la tuɔɔkɛ. Gatwec Lam Puɔc mi yɛ wä Addis kɛ cɛ wä ni ɣɛr rɔ tɔk wä diɛn mɛ ŋa̱c kɛ ca bi kap thi̱n ni wä dɔŋ a thuɔ. But ka yɛ raar kä Nairobi kä tɛn ciëndɛ tɔ̱ yɛ Gatwec Puɔc kärɛ ka yɛ raar. Cɛ liŋ ɛn ɣöö nɛnɛ kuay lɛ liŋ ka detail ka nɛ jɛ. Lakin latdä jɛ bɛ lar ŋän dɛŋ ɛma ya riɛt dä ŋän dɛŋ. Cɛ liŋ kä ram mi kui̱ kac. Mëë kua lar ɛ wurɛdan liɛŋɛ jɛ nɛ bä lar rɛ panyɛ. Liɛŋɛ jɛ kä ram mi kui̱ kac yɛn jɛ a i̱ wä liɛŋɛ jɛ kä go̱rɛ jɛ. Luaŋä kɛ go̱rɛ kä go̱rɛ jɛ bia jiɛn jɛ lar ɛ tɛnɛ kɛ cio̱w. Ca wen nɛnɛ tɛkɛ wur Gatluny Jɔw. Gatluny Jɔw ɛ wur Pangak. Bɛ la lat ni ciaŋ mi tɛkɛ mi bumä latdä. Mi tɛkɛ mi bumä latdä mi kua̱r fɛr bɛ lat ni ciaŋ cia̱dä mɛ bɛ kula wɛ lɔcdun. Gatluny Jɔw ɛ wur Pangak. Cɔl jɛ Gatluny Jɔw. Ɛ Gatluny Jɔw, Luny Jɔw. Ram mi la Luny Jɔw, Gatluny Jɔw. Gatluny Jɔw puɔ̱nydɛ. A jɛn bärɔk ni ɛn a wathinɛ Ka̱a̱c Kuɔl Gatluak, a jɛn bärɔk ni ɛn a wathinɛ. Ka̱a̱c Kuɔl, Kuɔl, Ka̱a̱c Kuɔl, sorry, wut cɔal Gatluny Jɔw, Ka̱a̱c Kuɔl, malec. Gatluny Jɔw puɔ̱nydɛ kɛ Ga̱a̱c Kuɔl, sorry. Gatluny Jɔw puɔ̱nydɛ ɛ wut Pangak. Jɛ la wɛɛkɛ mi ci tɛ̈t, mi ci kɛ, mi ci tɛ̈t, mi ya bɔy ni kɛn kueŋ yiër kɛ wä bɛ luuthɛ kɛn a kɛ ɣɔn a ba. Bɛ luuthɛ kɛ ɣɔn a ba. Bɛ ca bakɛ ni ti kɔn nyin tɛ̈t ti kɔn te rɛy di̱t nyin kɔn rɛy di̱t ya kä bɛ kä wä lony, bɛ kä wä lony, bɛ kä lony rɛy di̱t kɔn rɛy nyin di̱t kiɛn bɛ kä bɛ lony, bɛ kä lony, bɛ kä lony. Bɛ kueŋ ria̱a̱cdɛ ni bakɛ ni mi̱rä. Kä lony jɔw ni bakɛ ni mi̱rä. Bɛ kä lony rɛy kɛ bɛ kä kueŋ wä ni mɛ kä jälɛ kɛ munɛ kä jälɛ gat mi la kɔl munɛ gat mi pɛl pɛl lɔŋ gat mi ca yieth kɛ mut. La nyieny ɛ tɛ̈t duɔ̱ɔ̱c ɛ tɛ̈t kä yieth ɛ tɛ̈t kɛ munɛ. Loth yɛ tɛ̈t. Bɛ jiɛn kɛ ruŋ waŋ bɛ kulɛ wä thuk tɛ̈t kä tɛ̈t lɛc rɛy kiɛn ni no̱o̱ŋ. Bɛ rɛc kɛ naŋ. Kuɛ kɛ lo̱k ko̱ tɛ̈t rɛy tɛ̈t kɔn ya kuoth jɛn thilɛ buɔyɛ. Jɛn thilɛ buɔyɛ. Rɛy tɛ̈t bɛ kuɔ naŋ kuɛ kɛ lo̱k nyɔk ko̱ tɛ̈t. Bɛ wä nyuur kä thuk. Kä tɛ dhɔl la kual rɔ ruŋ waŋ dhɔl nyin ti la wä la wa buɔyɛ ni gulɛ kɛn ba nɛn la bɛ wä jɛn ci kualɛ buɔyɛ ni naŋ rɛy kä buɔyɛ ni. So ci tɛ̈t ben ca bɛ jiök kä luny jɔw. Tɛ̈t ŋa̱c kɛ thuk nuɔrä ca wä yien ti tɛ̈t. Ko raan mi ŋäc ni thok la tɛt ti la guɛl ti la guɛl thi̱n kä tɔt kä ji̱. Cɛ wee di ti yien di tɛ̈t. Ca jiök kä luny jɔw. Cɛ wee yien di tɛ̈t. Ca jiök dhol mi te rɛy tɛ̈t rɔ nɔmɔ mi kui̱ kac. Dhol mi te rɛy tɛ̈t rɔ nɔmɔ mi kui̱ kac. Yakɛ jiök ɛ. Yakɛ cɛ ca jiök tɛ cɛ lar nɛnɛ tɛ kɛ wur. Mi nani naŋ rɛc kɔ wä run mala kuar rɛc kɔ ni ciaŋ kuar buɔyɛ ni kɔ ni ciaŋ rɛc yiër kuar rɛc kɔ mɛ wä. Cɛ wee wur mɛ wä. Tɛkɛ dul mi go̱o̱ŋ ba kɔ lar kɛ thok tɛ dul mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ. Tɛ dul mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ ɛnɛ kumɛ nani tɛ wala tɛkɛ dulä. Tɛ dul mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ ɛnɛ mɛ ciɛ dul gal luny jɔw. Kä riecdɛ bä riec mi go̱o̱ŋ mi te mi go̱o̱ŋ ɛnɛ lap riec mi te mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ ba ku lɛl kɛn kɛ thok tɛ̈t. Ŋä kua wä kɛ thok tɛ̈t. Ba lɛl ɛ kɛn dhul cɛ la tɛkɛ ram mi tekɛ dul mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ mi yiëë dul gal luny jɔw. Kɛ riec mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ mi yiëë riec gal luny jɔw. Cɛ kulɛ jiɔ tɛ̈t kualɛ wä ŋä nɛn ina ni ci rɛc kuɔn kual. Muɔyɛ ŋä kɛ tham, muɔyɛ ŋä kɛ tham. Ci tɛ̈t wee ɣec cɛ ji̱n gal luny jɔw. Ɛnɛ ɣöö dhol te rɛy tɛ̈t kui̱ yɛ kac. Ɛnɛ ɣöö dhol in te rɛy tɛ̈t kui̱ yɛ kac. But cɛ la ram in an naŋ rɛc wä run. Ca dɛ kɛ ji̱ lakin dhol kui̱ yɛ kac ɛ puc. Tɛ̈t kuɛlɛ wee ŋän bɛ munä kɛ ka̱n la bɔ yieth kɛ tɛ̈t kuɛlɛ wee ŋän tɛ̈t wee ciɛ ji̱n gal luny jɔw ɛnɛ ɣöö dhol in te rɛy tɛ̈t kui̱ yɛ kac. So ŋä kua wä kä news. Ram bi lɛr jɛ ŋä ram mi kui̱ kac. Ram lɛr jɛ ŋä ɣöö mi ci tuɔɔk kä Nairobi. Ram mi kui̱ kac. Cɛ lar ŋän ɛnɛ wä yɛt. Tɛkɛ guam mi a cual thi̱n. Kä ca wä pat. Kuɛ jɛ ka̱a̱c ni jɛ lakin cɛ gɔaa ɣöö ciɛ lar bɛ mar kä news ba lɛ go̱r. Ka̱a̱c liŋ gɔaa, lakin bɛ go̱r walɛ bɛ nyɔk kɛ mar kä news, but bɛ na jiö ŋä luak kɛ go̱rɛ. Cɛ gɔaa cɛ nin. A jɛn ɔnɔ jɛn puɔ̱nynɛ cɛ wee di. Cɛ lar wi̱i̱ yɛt in dho̱l ɛmɔ cɛ wee wi̱i̱ yɛt tɛ guam cɛ wä thi̱n kä Nairobi. Kä ca wä pat. Ka kɔn ŋa̱ ram pat jɛ wä Nuäär. Kɛnɛ wä Juɔr. Kɛnɛ wä parɛ ŋa, parɛ lɛ, parɛ Kenya ni ka̱a̱c ni ŋa̱c. Ba ta̱a̱ confirmation kɔ wi̱i̱ yɛt ca pat. Walɛ mɛ. Wi̱i̱ yɛt ca pat. Ɛ run waŋ kɛ thiaŋ kɛ ca pat ɛ wi̱i̱ yɛt tɛ guay a pat thi̱n. Kä ma pat kɛ jɛ mɔ. Ŋuɔt yɛn jay wä go̱rɛ jɛ bia nyuɔth bia la nɛy. Ɛŋu mi pat kɛ jɛ kä ram pat jɛ mɔ ɛŋu mi gakɛ ni jɛ. But relationship duŋ wurɛ mi cɔal i̱ wi̱i̱ yɛt. Kɛnɛ gat wec puɔc wunä luee jɛ wi̱i̱ yɛt. Wunä luee jɛ wi̱i̱ yɛt yɛn ji̱ ay ɣöö. Wi̱i̱ yɛt luee jɛ kɛ relationship nɛnɛ jɛ wänä kä jɛ wi̱i̱ yɛt. Ram mi ŋäc thok Nuɔ̱ɔ̱rä jɛ wɛ luɔc jɛ wi̱i̱ yɛt. Wi̱i̱ yɛt luee jɛ kɛ relationship dɛ kɛnɛ gat wec puɔc ɛmɔ. Amanä yɛn ji̱ ay ɣöö ti kɔn tia̱a̱ kä Nairobi wun tiɛɛr ɛ lɛp wun kä tiɛɛr wun kä gat wec puɔc. Ɛn ram mi ŋäc yim jäl kɛl ɛ gat wec puɔc ti rɔɔdu kɛ jɛ duali kɛ jɛ ŋäcni jɛ ram mi dee bä go̱r information ni ciëndu. Warning ɛmɛ wɛɛkä yɛn jay wä larɛ jɛ ɛn wi̱i̱ yɛt ɛ jɛ ti rɔɔd ɛ gat wec jɛ maar kɛ lɔ̱ŋ kɛn ɛ gat wec puɔc ŋääth ɛ gat wec puɔc cɔɔl ɛ gat wec puɔc raan intelligent dualɛ kɛ gat wec puɔc. Yes, ba ki larɛ jɛ wi̱i̱ yɛt ɛn wä gat wec puɔc. Ɛ jɛn thakin nan ba yiëëth ni ji̱ kä jɛn dɔ̱ma in ba bäär ji̱. Larɛ jɛ jɛ wi̱i̱ yɛt. Ɛn ɣöö gat wec lam puɔc ɛmɔ, gat wec puɔc ɛmɔ, sorry, gat wec puɔc ɛmɔ. Cɛ gat wec lam puɔc palɛ ŋäkä gat wec puɔc ɛmɔ. Gat wec puɔc mar cuarɛ, I think ŋänɛ gat wec puɔc mar bia gɔ̱a̱r ŋänɛ walɛ yɛn nɛy ti kɔla ŋäc yɛn kɛ gat wec da̱rɛ kula kuakɛ mix kɛnɛ gua̱n di̱t. Gua̱n di̱t ɛ gua̱n puɔl ca wä cɔl gat wec, gat wec mi angel, gat wec mi cietan ca wä mar kɛl cɛ jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Ciötdiɛn la wɛ nuɛ̈ɛ̈n kä ŋa̱ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö Gatwec ciɛtan kɛnɛ Gatwec angel. Gatwec angel gat gua̱n di̱t nan te luaak. Gatwec ciɛtan ɛmɛ jɛn mɛ näk nuäärä mɛ. So Gatwec ciɛtan. Gatwec puɔ̱ny in ciɛtan. Tiɛɛrɛ yɛr yin jay ɣöö ɛn wi̱i̱ yɛtdun bɛ lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. La̱rä jɛ wi̱i̱ yɛt thakiɛndu mani cieŋ ba inä ɣöö thakiɛndu bi inä. Amaru yɛn Gatwec puɔ̱c. La̱rä jɛ wi̱i̱ yɛt. Ɛ ɣöö thakiɛndu mi bi inä kɛ dɔ̱ma in bi bär. Ɛ Gatwec puɔ̱c. Cɛ la̱rä walɛ mɛ bia lo̱. Cia bi nhɔk yɛn jay ɣöö bia lɛl ɛ cätdäk ni thilɛ mi go̱o̱rä kä yɛ kä thimɛ lo̱o̱ kä wi̱i̱ yɛt, wi̱i̱ yɛt thik kɔ mɛc kä lɛ kɔn jɛ thimɛ lo̱o̱ kä jɛ nhɔk jɛ wur mi gɔaa. Kä thimɛ lo̱o̱ kä jɛ thik kɔ communication kɔn jɛ bɛ bi jɛ ta̱a̱ communication. Kä thiek communication ni kɛ kua̱r a i̱ ɣöö thi̱n in wan ta̱a̱ communication tɛ bi mɛr kɛ jɛ. Raan ni mi ta̱a̱ communication mi ta̱a̱ mi te gua̱n di̱t tɛ raar ta̱a̱ ni ta̱a̱ communication mi te gua̱n di̱t tɛ raar tɛ ni muaŋ kɛ te pɛn mi te ni muaŋ kɛ bä. Ti te ni te thi̱n ti ŋa̱c cɛ lakin ca jɛ lat ɛŋɛn muaŋ kɛ ŋa lakin yɛn ji̱ a i̱ ɣöö ti kɔn ti yɛn a pɛl yɛn ti tia connection kɛ wi̱i̱ yɛt wun a luee wi̱i̱ yɛt. My message ɛmɛ very clear. A broken news ti very clear kɛ wä luee wi̱i̱ yɛt. Mɛ cɛ ithap dɛ mol kä Gatwec nin kɛ bikɛ tenɛ. Ɛ run bia luny jɔk kä mɛ yɛ larɛ. Lakin raan ma raandun kä yɛn majority kä ba lɛr kä duɔrɛ idun jiɛk ɛ nuɔrä. Ram mi jɔr mi tɛr inuɔn in wal ca la ram mi jal kɛ ram mi jɔr mi tɛr inuɔr ca la nhɔk kɛ nuɔrä ba lɛr kä duɔr. Ɛ kɛl mi cuŋ ɛ kɛɛl kɛ wi̱i̱ yɛt kä cuŋ ɛ kɛɛl kɛ jɛ wi̱i̱ yɛt duŋ radiɛn cɛ dee la ni nyin kä. Lakin cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ ti kɔn ŋa̱c kɛ wɛ ɛ wuri cɔal lɛ Gatwec kɛ nyin wär kɔn ti a nyuɔn ɛ Gatwec cɛ kɛ ŋäc. Kä cia nuɔrä ram mi nuɔr mi yɛ jiɛ cɛ cia ni cɛ yɛ ŋäc. Cam jiɛ nuɔrä kɛnɛ cam jiɛ jiäŋä kɛ cam jiɛ kutäkɛ dɛ cam jiɛ nuɔr la go̱o̱n ɛ nath. But cam jiɛ Equatoria la mi̱th ni jɛn. Cam jiɛ Murani Equatoria la mi̱th ni jɛn. Cam jiɛ jiäŋä la mi̱th ni jɛn. But cam jiɛ nuɔr la näk ni na. Ŋɔnɔ ka ŋa̱c yɛ wi̱i̱ yɛt ŋɔ̱ ɛŋɛ kɛ tham. Nɔnɔ ca ŋäc yɛ wi̱i̱ yɛt kä ca ŋäc yɛ jiöri ɣɔ̱kiɛn ɣöö cam jiɛ nuɔrä näk ni na. Nɔnɔ rim nath. Cam jiɛ nuɔrä la nɔnɔ näk nath ciɛ mi ca nɛn kä Lol Gatkuɔth. Ciɛ mi ca nɛn kä Nyanath Yɔ̱ŋ. Ciɛ mi cia nɛn kä wur in cɔal ɛ Gat ɛmɛ, ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk. Ciɛ mi cia nɛn kä ji̱ Pa̱a̱n Gak, kä Pa̱a̱n Gak. Ciɛ mi cia nɛn rɛy Ga̱a̱c Jaak. Nak kɛn ni naath ɛ kɛn ko̱ ba rim na cam ciɛ mi nanɛ kä ŋuɛn mɛny tuëën mi waŋ ɛ wur in cɔal ɛ Gat ɛmɛ Luaam mi waŋ ɛ Gat Luaam ɛ jiö Luaam bä. Mi waŋ kɛ ba waŋ ni kɛ cäŋ däär. So cam jiɛ nuɔɔr la näk ni na bɛ rim na kulɛ cam. Ba kulɛ nhɔk ja̱ŋ ko̱ näk na. But cam jiɛ Equatoria la mi̱th ni jɛn. La̱rä jɛ wi̱i̱ yɛt ɣöö cam jiɛ kɔ kɛnɛ cam jiɛ kun kɛ go̱o̱l. La̱rä jɛ wi̱i̱ yɛt ɛn ɣöö cam jiɛ kɔ kɔn nuɔrä kɛnɛ cam jiɛ kun Equatoria kɛ go̱o̱l. Nɛnɛ message mɛ jɛ wä kɛ jɛ wi̱i̱ yɛt. Ɛ kɛl kä ti kɔn in bɛŋ raar. Mɔlɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ mɔ. Ŋän ka information ni kɛ jɛ yes. Ɛ Kiir bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ yɛn. Kä ba nɛy ti ŋuan ba go̱r ba kɛ yɛn rɛy Jubɛ. Kä nɛy ti ŋuan bä ba kueŋ luaar rɛy Jubɛ. Kɛ cɛ jiö mi dan ben ɛ jɔw kä Bar Kadhal ɛn Kiir. Tɛkɛ plan in ŋuan ti a lär rɔ̱diɛn piny nä. Tɛ nɛy ti ŋuan ti bɛ yuɛn. Ca nyam yɔal lä nyam ca ku juɔc ci thuɔ̱k. Ɛn ta̱a̱ pany ɛn ɣöö bɛ Gar Awil bɛ kɛ yɛn ɛ naath. Bɛ Gar Awil bɛ kɛ yɛn naath run bia iliŋ. Bɛ Gar ɛnɔnɔ duuniɛn ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn jɛn cä la wath thi̱n lɔ̱ŋ Gar Awil, kɛ target ɛlɔ̱ŋ kä kɛn Gar ɛ Warap. Ɛn te di pany cɛ wä pɛn ɛmɛ i̱ kɛlɛ kä ɣöö ɛ Gar ɛ Warap kɛnɛ Gar Awil kä cä go̱o̱r kɛ bä wä thi̱n. Kɛ ɣöö ni cä go̱o̱r bä wä thi̱n nyɛ kuäŋ ni an ɛ jɛ riɛ gua̱a̱m bɛ thi̱n. So mɛ tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ ba mat thi̱n bɛ la cam jɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ ci rɔ mar ka̱m Awil nä kɛnɛ ka̱m mɛ Gar ɛ Bar Kadhal. But mi ŋa̱c yɛ ŋän ɛ gɔaa ɛ ɣöö riɛk ɛmɔ lɛ rɔɔdɛ rɛy Amara dɔɔni kɛ mɔ ɛ riɛk ganɛ Bar Kadhal kɛnɛ Gar Awil. Ɛ ruun bia kɛ liŋ ɛ news kɛ kä bia kɛ jiɛ news kɛ. Ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti kɔn in bia jiɛ ruun kä ma nuɔ̱ɔ̱r yɛn ni kɛ bä kä banɛ ku jiɛ ruun kɛ run waŋ ruun. Diɛɛwä jɛ ɛ kam ganɛ Bar Kadhal kɛnɛ kam ganɛ Awil ɛ jɛ ɛnɔ tekɛ movement mi di̱i̱t ɔ rɛy Jubɛ. Kɛ ɣöö Jubɛ duay mac ca luɔtdɛ ŋäc. Ɛn ɣöö bikɛ yiëth bäkɛ ca jiäkni walɛ tɛɛ gar te bä go̱o̱r walɛ ba lar ŋäk kɛn ɣöö move di̱i̱t ɛmɔ lɛ rɔɔdɛ Jubɛ mɔ ɣöö lueŋ ɣöö kɛ ɣöö cä bɛ lät te di pany cä duɔth kɛ some minute. Ɛ jɛ ɛnɔnɔ. Mi kɛn ɛ kɛɛl kä news ti kɔn ti bee kɛ ŋä raar ɛlɔ̱ŋ. La gua̱inɛ kä detail kä duɔ̱ɔ̱r ɛn wunɛ nɛ ŋum ɛlɔ la gua̱i kɔn thi̱n. La gua̱i kɔn kä nyin kɔn ti kɔn lɛr kɔn kɛ. Yes. But cä lun wunɛ nɛ a news cakɛ dee lar kɛn diaal. So cä lun wunɔ. It's a different totally. Ɛn ɣöö kɔn ɛ thi̱n, kɔn White Army kuakɔ move. Kä te nɛy thi̱n, ɛ mä te thi̱n. Ta̱a̱ kɛ news ti nyin ŋuan ti dee lat. But bä thi gua̱a̱. The last news, bikɛ la gua̱th da̱ŋ rɛw. Kä gua̱th da̱ŋ rɛw, kɛ warning ni kɛn da̱ŋ rɛw. Kɛ warning ni kɛn da̱ŋ rɛw. Gua̱th da̱ŋ rɛw kɛ warning ni. Ti bä ka̱m nɛy ti kɔn te guäth ɛmɔ. Warning kɛl wee kä ji̱ Egypt. Ji̱ Egypt, muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham mi tiaŋ wänä. Ji̱ Egypt, tɛkɛ raar mi a ka̱m raakɛ piny. Mɛ ca gɔr, kä ca thany, Abdel Fattah Sisi. Warning ɛmɔ dɔ̱ŋ karɛ jɛn jɛ kɛ cia ji̱ ɛn ji̱ Egypt guɛy jɛ gɔaa warning ɛmɔ. But bi ram mi kuɛn jɛ bɛ kulɛ bi cä bi kui̱n jɛ kɛɛliw, lakin jɛ nɔn cɛ thany mɛ ji̱ ram mi ŋäc thuk jɛ lap ni. Bi jiɛ piny ca thany, ɛn ni Abdel Fattah Sisi. Rais Majlis al Wuzara al Misriya wa sahafi rasmi li Wuzara Dakhiliya. Bɛ kä Wuzara Dakhiliya kɛnɛ Mukhabarat al Amma al Misriya. Liŋä kɛ thuk jɛ lap ni mi gɔaa. Bɛ kä Riyasa Majlis al Wuzara al Misriya, ɛ ruacɛ mɛ, kä bɛ kä Mukhabarat al Amma al Misriya. Ruacɛ mɛ bɛ raar thi̱n. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Egypt. Ɛn ɣöö cɛ ka̱m raar ɛn ɣöö nɛ naath, bakɛ yɛn ciënä. Kä cɛ lar nɛnɛ yɛn mi thiɛɛrä ti kɔn in tia̱a̱ kɛɛl kɛ ni, ti tia̱a̱ kɛɛl kɛ ni ti ajanib ni ciënä kun kä lo̱o̱k ɣöö nɛnɛ bia kɛ report kä ajanib ni thikɛ warɛga ni ŋuɛɛ. Ɛn mi wa̱a̱ ajnɛbi ni wä jiɛ ciëndu kä kiri kɛ report ajnɛbi ni tɔ tekɛ ciëndu kä thikɛ warɛga ni bä ciëndu bɛ naŋ. Ba amaru ba thadaru kumɛ. Bä cieŋ in juri ba thadaru kumɛ. Cɛ kɛ jiɔnɔ. La bi wä ba na gor ciënä. Ɛn täädi kä Masir, yɛn ji̱ Masir ba na gor ciënä. Mɔ lɛ isabdun. Kä ji̱ ram mi go̱r wä Masir bä, ku rɔɔdu moc kɛ duɔ̱ɔ̱r, ku lɔ ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔnɔ ɛ warning mi lat ji̱ Masir ca bo̱thin kɛɛliw, kɛ wun nɛ is a very hard message. Kä wä yɛn kɔn tiakä Masir tiɛɛrɛ rɔɔdun garar bɛ ni nhial, garar cɛ bi piny. Cɛ garar mi lat kɛ ni jɛ ca wee ca liŋ kɛ ca wee kä jälä kɛn garar ca ku lan nhial ɛ kumɛ. Ɛn wä ba na ba gor ciënä, cia gor yɛ yɛn mi thiɛɛrɛ kä rɔɔdiɛn. Ɛ garar mi ca lɛl mi a gɔr kɛ piny, ca lɛ wä jiɛ ram mi ciɛ jɛ kä ŋämɔ. Bä ruac thi̱n run, kä bɛ explain gɔaa, kä bɛ kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa kɛ cä thi time. Run bɛ kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa, kä bɛ la̱t yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa, run kä bɛ kuɛn ɛn message. Ɛ bia liŋ. Ɛ kɛl ɛnɔnɔ, mi guic jɛ yɛ go̱r kuɛndɛ wer kä page, duŋdɛ tɔ̱ dup, bɛ nyɔk kɛ lelä walɛ, bɛ nyɔk kɛ recycle biɛ wä nyɔk guic thi̱n walɛ. Rɛwdɛ mi jɛ diɛn ɛ duŋ US, gaarɛ US, gaat tiɛɛr, gaat US kɔn te raar. Mänä gaarɛ US kɔn te rɛc. Gaarɛ US kɔn te raar. Amanä gaarɛ US kɔn te rɛc, muɔyɛ ŋä kɛ thɔm, muɔyɛ ŋä kɛ thɔm. Gaarɛ United States of America. Ti kɔn te rol bucnä. Ti kɔn te kɛ Kenya. Ti kɔn te kɛ South Sudan. Ti kɔn te kɛ Sudan. Ti kɔn te kɛ Nika. Mɛ ca yi̱ raan Mɛrkɛ mɛ kɛ ti rɛy Mɛrkɛ mɛ. Message mɛ käpɛ gɔaa naŋɛ kɛ ji̱ kɛɛl. Jɛ cɛ kɛ message mɛ, message mɛ käpɛ kɛ gɔaa naŋɛ kɛ ji̱ kɛɛl. Share jɛ video mɛ ti rɛy US message mɛ. Ɛ jɛ wänɛ lɔcdu. Ɛ jɛ cɛrɛ kɛ ruac gal wa mɛ ŋuɛl a bä dee pɛn lɔcdä. Kuɛl ɛ kuɛn mɛ ni cäŋ kuny. Ruac mɛ lat ɛ Mɛrkɛ mɛ. Ca lar di la. Ca lar mɛ ti kɛ child support. Mɛ ti kɛ child support. Kɛ ɣöö mëëdan child support kä Mɛrkɛ mɛ. Ɛn ɣöö ba passport du a ba naŋ kä ji̱ kä Mɛrkɛ mɛ, ba passport du ba woc kä ji̱ Mɛrkɛ mɛ, ci dee mɛr jal, ci dee mɛr kɔt kä matar, ba gɔr, ba ji̱ restricted, ci dee mɛr kɔt kä matar. Mɛ ci passport, mɛ ci payment du, mɛ cɛ 5,000 US dollar, cɛ kä kä ci kä luäŋ. 5,000 US dollar mɛ ca go̱r kä ji̱ ci kot kä matar, thi ji̱ passport in muɔt, wi̱i̱ dier yi̱th rɛy Mɛrkɛ mɛ. A di la ni homeless, but ca idä mɛr go̱r. Muay go̱r ba kui̱ni luaak bikɛ piny yɔw te luaak. Lakin mä ŋut kɛ lap wä kɛ 400, di kɛ 4,999. Ci duɔth ni 1 cent. Di jal ŋotdɛ. Mä kä 1 cent ɛmɔ mä kä ni pɛn thi̱n. Di kɔra di jiɛn kä Mɛrkɛ mɛ di wä. Ŋotdɛ 1 cent. Ɛ lap rop bɛ kɛl tɔ nan kä ni pɛn thi̱n, rop bin dol nan kä ni pɛn thi̱n, wä bɛ kulɛ la 5,000. Di ka̱c raar di wä ca idɛ Mɛrka. Di ilɛ wä ca go̱rɛ wul luny jɔw, di ilɛ bä ca go̱rɛ wul luny jɔw. Ɛ garar Mɛrkɛ mɛ mi wal te na thi̱n ɛ wal ni mi tuɔk kɛ Mɛrkɛ mɛ. Ni mi tuɔk kɛ jɛn child support. 5,000 ɛn jɛn maximum. Kä ɣöö mi ciɛ cop kalath ci thil passport kä America mi. Thilɛ gua̱a̱r di̱t wä thi̱n. Ca täri pany ci Trump ɛ bɛ nyɔk ɛ rier. Ci Trump cɛ nyɔk kɛ rier cɛ wee tetdɛ duɔ̱ɔ̱r. Muɔyɛŋɛ kɛ tham, muɔyɛŋɛ kɛ tham. Ci dämaarä Trump cɛ wee tet kɛ child support. Cɛ wee tet ɛ maktab child support ɛ. Bɛ dhil wä dee yɔth ni piny mi dee la 4,000. Kɛ dee la 4,500. Ci Trump ɛ yuɔth piny to 2,500 ɛ ciɛk. Ci Trump ɛ yuɔth piny to 2,500 ɛ ciɛk. Ci gua̱ndi̱t cɛ lec kɛ diaal ŋi̱i̱c cɛ yɛr a kuɔɔt mɛ ci ri̱ŋ nɛn kɛ yɛr inɛn bɛ rɔ kulɛ nɛn kuɔɔt ŋɛɛw. Ci Trump ŋɛɛny cɛ wee tuk cɛ lar nɛn nɛ child support puɔ̱nydɛ. 2,500 kä rɔɔdiɛn mi wi̱i̱ kɛ wä ga̱ go̱rkɛ kä ji̱ kumɛ ci thil passport. Kä mi i̱ ŋa̱a̱r raar ba ka̱m ni ji̱ ɣöö nööŋɛ ji̱ ba i̱ bɛ kueŋ luaak kɛ jɛn 2,500 kä rɔɔdiɛn ca rep. Mi wa ji̱ wä ka̱m ni kä Ethiopia kɛ wa ji̱ wä ka̱m ni kä Kenya. Ma tɛkɛ 2,000 bi go̱o̱rɛ ji̱ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi yur kɛ piny ni te di pany 2,500. Ma tɛkɛ ma ŋot kɛ go̱o̱rɛ kɛ ji̱ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi yur kɛ piny. Kä mi yɛn jɛ nɔ gat maar bi ɛ bɛ riɛ luaak. Kɛn te di pany bɛ na kuɔ luaak kɛ kɛn 2,500. Mi go̱o̱r kɛ 2,500 kä ji̱ ɛ child support. Rial rɔɔdu kä mi ci rɔ go̱o̱r lar kä rial rɔɔdu kä ji̱ ram bi wä luaak. 2,500 mi go̱o̱rä kɛ kä ji̱ ɛ child support rial rɔɔdu kä. Ɛn ɣöö bikɛ wä lar ilua thɔŋ mi bikɛ wä lar kä jiɛl. Ai ka riɛk ni manin kɔn ji̱ child support. Ai kɔ cɛ rɔ mathin. Ai ka riɛk ni manin kɔn ji̱ child support. Cɛ wee dhup kɛ kɔ. Ko ta̱a̱ na rɛy diɛn ji̱ child support la. Cɛ rɔ bu ta̱a̱ rathin. Ta̱a̱ rɛy diɛn ji̱ child support lar kɛ tɔ cɛ te rathin. Ɛ gomɛ ai te gaat kɛ America mɛ. Ti rɛy child support. You're not out of it. Mi ya yi wur mi te gaat kɛ America mɛ. Te ciök kɛ rɛy, te ciök kɛ raar. Mɛ ya yi wur mi te gaat kɛ America mɛ dabi ɛ ŋot di dabi ɛ ti kɛ gaat. Te ciök kɛ raar, te ciök kɛ rɛy. Mɛ ka̱n ɛ ka̱m ji̱. Bi wiee yɛrɛ kɛ wiee gat mi dan ni ci thɔl kulɛ nin. Cɛ kulɛ wee ayɔw, ayɔw, ayɔw. Ca jiök ŋu. Cɛ wee thɔl. Cɛ wee ayɔw, ayɔw, ayɔw. Ca jiök ŋu. Cɛ wee thɔl. Ya jiök yɛ i̱ kac. Ɛ wee kärɛ ni kac ni ɣöö bɛ kulɛ kac. Kärɛ ni kac bɛ lakin ɛ ɣöö bɛ kulɛ kac. Ala bo mɛ ŋot i̱ depend thi̱n i̱ child support i̱ ciötdu kɛ rap la wä gi ayɔw, ayɔw ka depend thi̱n i̱ wä bä wä depend thi̱n bä. A jɛ nɔnɔ nya cua ta̱a̱n thi̱n i̱ child support kä ŋot ɛ bä wä thi̱n bä. Mɛ ay ŋot tekä ŋot ɛ jalɛ ŋot ɛ child support ca yɛ gɔl. Ca yɛ gɔl ɛ child support jɛ lar kɛ ni yɛ kä kɛ America mɛ thik wa wä na thi̱n muɔyɛ kɛ tham muɔyɛ kɛ tham. Ɛ ya i̱ te ciɛk ŋot i̱ go̱o̱ri män kä bä maar kɛ män kä ŋän ɛ dual duɔth kɛ duɔth kä mi ci kɛ wä duth kɛ bul nɛ ŋot i̱ duth bul kɛ kɛ kɛɛl nɛ nɛ. You still in it, my brother. Mɛ ti kä America mɛ kä ŋot i̱ ji̱n i̱ cuk rɔɔdu wi̱i̱ bɔlɛ kä moc rɔ kɛr pi̱tɛ yiɛn i̱ rɔɔdu kä kueŋ i̱ bieyna kä ji̱n aŋä gat rɔ pɛl pɛl mɛ yiɛ dɛn tɔŋ. Ti dee thi̱n, my brother, you not out of it. Cɛ ku wä kä 2,500. Banɛ kɔ guiy ni ta̱a̱dɛ kɔn ŋa̱r America mɛ. Banɛ pa̱a̱rä jɛ. Banɛ guiy ni ta̱a̱dɛ kɔn ŋa̱r America mɛ. Banɛ pa̱a̱rä jɛ. Kɛ ɣöö mi ya i̱ ŋuɔ̱t a ti duëël aal. Cɛ rɔɔdɛ gɔl in child support. Cɛ wak. Bi ŋuan ɛ ɣöö biɛ rɛɛr Alaska. Mɛ wi̱i̱ la guiy ci i̱ miɛt biɛ rɛɛr Alaska bi rɛw lɛ wä moc kɛ 6 month kä Alaska kɛ 1 year. Bi wä dep kɛ rɛc kä tɔt bi wä luny jɔw bi thaandɛ kulɛ ben nyɔk kɛ cuɔl. Kɛ ɣöö mi ŋut ti duëël ti kɛ child support. The funny thing kɛ child support bɛ lar yɛ tekɛ mi funny mi a ŋäc naath. Kɛ child support. Tekɛ mi funny mi a ŋäc naath kɛ child support. Let me say this fun. Luaŋä, luaŋä mɔnyɛ kɛ thɔm, luaŋä kɛ dolɛ. Tekɛ mi funny kɛ child support. Mi ca ŋäc tha̱a̱ŋ nath mi ŋäc kɔn ji̱ child support in ɛ pɛn thi̱n kä in ɛ bɛ raak kä la wun ɛ kɛ wä thi̱n ba te nɛ rɔk rɔk thi̱n. Tëëkɛ mi la wi̱c ko̱mi riɛwdu mi yiëë ŋa̱c biɛ study. Riɛwdu mi ciɛ ŋa̱c biɛ study. Riɛwdu biɛ la guiy lɛɛr ɛ wä riɛk mɛn jɛ riɛkdɛ puc biɛ la study. Biɛ wä ŋa̱c wä bi la bi raak bi kul diɛl kɛ jɛ gɔaa. Ci bi la yɔŋ bi la diɛl. Ci bi ja̱ ruac kɛ rɔ wi̱c ca̱rɛ mi lɛl tet kun ɛ rɔadu. Bɛ la gɔaa wee biɛ la ŋäc i̱ jɛ riɛkdä pa̱ny. Biɛ wula go̱o̱rɛ biɛ rial kä ko̱ jɛ riɛkdu. Ciɛ bi go̱rɛ wee bi la jälɛ ruac wi̱c ca̱rɛ kulɛ kuɛn i̱ yet ku kuɛ kɛ rɛw diɛ ŋuan. Juɔp bi ben payɛ ben ciɛ bi ben ɛ ŋu ci bi kuɛn ɛ ɣɛn ɔ. Bi la jälɛ wee ki yɛ wee ti rɛydɛ. Ɛ riɛk wi̱i̱ pɛrɛ yɛn ram mi ciɛ rik ram mi yi wä ɣöö cian mi ŋuɔ ɣöö cian mi laŋ ɛ jɛ rɛw jɛn kam leth kɛn tek. So jɛ ta̱a̱ te na thi̱n kɛ child support. So child support, the funny thing jɛn ɛn kuɛ jɛ tha̱a̱ŋ nath. Tha̱a̱ŋ nath ti ŋuan dɔ̱ŋ ca ŋäc ɛ kɛn. Mɛ ti kɛ dhɔl. A lueek kɛ gɔaa dhɔl. Jiök kɛ dhɔl ɛ child support jiäkɛ. Ɛ di la. Ko gatdu. Mä tɛkɛ 14, 15, 16, 17 cɛ juël tɛkɛ cualɛ cɛ juël kɛ thuk nuɔrä. Tɛkɛ 14, 16, 17, 17. Wa da̱ŋ diɔk ɛ ti. 14, 15, 16, 17. Wa da̱ŋ ŋuan. Mä tɛkɛ kɛ jɛ. Ɛn gatdu. Käp ni nyuur ji̱n ma gar maar ma cuk kɔn nɔŋ ma ca kɛn ma nɛn cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö mi wee nyal wä ruëë tɛkɛ 14. Nyam mä tëëkɛ 14 kɛɛl kɛ nyam mä tëëkɛ 15 mɛ päär kɛ mä wee jɛ wä ruet. Child support ɛ biɛ yuɔr ji̱n piny. Ji̱n gua̱n gatdä. Ko jɛn ŋot ɛ teenager ca ka̱a̱m na ca ka̱a̱m na jɛn a tɛɛ mä ŋäcɛ. Ŋot ɛ gat mä tɔt wä mɛn ɛ 17 biɛ yuɔr piny from 17 gat do̱o̱du. Child support ɛ gat mi yi dap ji̱n mä dap na gua̱n mä tɛɛ gua̱n mi yualɛ nɛ ŋot ŋot ɛ gɔlɛ. Ɛ gat do̱o̱du child support ɛ biɛ yuɔr ji̱n piny. Child support gat do̱o̱du biɛ yuɔr ji̱n piny. A jɛ rɛ pany kä dhɔl kɔ yop la luee dhɔl ma gar ma gar ma jɔrɔ ci bä 18 ma bi kulɛ go̱r kɛ nyier ma te di ma ci go̱r ma kula libini ma gar ma ci go̱r ma gar ma la ji ma gar ma ci nyier na go̱r ma ko ma ji̱n ti rɔ ma la lɛl mɛn kula libini na lep. Ko ɛn pɛn du thi̱n, ɛn pɛn dee thi̱n ma bɛɛr wer rɔ bɛ rɔ bi yan ŋuɔ̱t ji̱n cɛ ŋuɔ̱kɛ. So mëë ku te 18 jɔ jɛ kua kudun dal kɛ rɔadu. Lakin ma ŋuɔ̱t ɛ 17 kɛ 16 kɛ 15 ti kɛ lat. A jɛ ɛn in bɛc kɛ child support nɔ go̱rɛ kɛ ba guɛy lɛr ɛna. Ɛ ganun child support ɛ ba guɛy lɛr ɛna. Rɛw de min de diɛn gar ti kɔn te jiö cäŋ. Gat kɔn te jiö cieŋ liɛŋ jɛ yɛn ji̱ Africa bia dɔl. Lakin ɛn ɛ funny kä ji̱ Africa, lakin ɛn ciɛ funny kä kɔ. Bia liŋ ɛ funny, but ciɛ funny kä kɔ. Ɛ thuɔk ɛ nɛr yɛmɛ. Gat kɔn te jiö mi ti kɛ jiök tɛ gar kɛl mi dhol nuɔrä kä Nebraska tɛ kɛ jiök. Tɛ jiökdɛ mi gɔaa ni mi te jɛ kɛl cieŋ cɛ rɔw koc jiök cɛ rɔw nöŋ riɛk cɛ rɔw nöŋ jiök cieŋ jiökdɛ yɛ nöŋ cieŋ. Ɛ jɛn ɛ jiök kä jiökdɛ tut. Jɛn jiɛ randɛ wänɛ mɛ tɛ jiökdɛ mi ŋuɔ̱t. Jiɛ randɛ tɛkɛ jiökdɛ mi ŋuɔ̱t. Kä jiɛ randɛ kawai. Tɛ jiökdɛ mi ŋuɔ̱t in jiɛ randɛ kɛ kawai. Cuɛ jiökdɛ wulɛ päl ŋäcnɛ ɣöö jiökdɛ bɛ wä tuɔr ciɛ mi la wä jiök wä kɛ tuɔr kä Africa. Ŋäcnɛ ɣöö bɛ jiökdɛ bɛ luny ɛ bɛ jiök jiɛ randɛ bɛ wä tut. Cuɛ jiökdɛ cuɛ luny cuɛ jiök jiɛ randɛ wä kɔn jɔw. Cuɛ jiök jiɛ randɛ wä ruet. Nɛɛni ya jiök ruet. Cuɛ jiök cuɛ naŋ kä diktor. Ɛ ciɛk wä jiök wä jiɛ diktor jiök ni wä jiɛ wä ɛ jiɛ nyal ruetdɛ. Ca wä jiɛ nyal bɛ jiök ca jiɛ ruetdɛ. Ca jiök ni nɛ nyaadu ruetdɛ ko jɛn cɔl ɛ nyaadɛ in jiök ca jiök nyaadu ruetdɛ. Ca wä ɛ kä nyaadɛ ruetdɛ jiɛ ran ni mi nan. Ruetdɛ gat jiɛ ran nan la jiök jiɛ ran nan jiɛ ruet jiɛ. A gat ɛ cual kä makamɛ a gat ɛ jiök bi ben kä makamɛ i̱ gat ɛ wä kɔɔt. A gat ɛ jiök ji̱n gatdu mɛ gatdu mɛ jiök mɛ. Cɛ nya ciek mɛ jiök mɛ yɛ ruet. Ɛn tääni ji̱n a ɛ bi child support gatdu bi ɛ yuɔr piny gatdu mi mɛ jiök bi child support ɛ bi ɛ yuɔr piny. Amanɛ ɣöö ci jiök cɛ tekɛ 7 to 8 years kɛ 10 years bi kulɛ cuɔ̱ŋ kɛ child support jiök wɛ cuɔ̱ŋ kɛ 10 years kɛ 14 years. Bi ɛ yuɔr piny ɛn gatdu kä bi te kɛɛr kɛ jɛ. An gatdu. Manɛ mɛ ruac kɔnɛ. Mi̱eth ɛ gatdu mi mɛ jiök ɛ kuɔdɛ kɛn jiök ɛ lap jiök te ya dieth te ya dieth te ya dieth ɛ gatdɛ. Cɔlɛ kɛ kɛ gatdu a kɛ muc ni kɛ ciötdɛ. Ca kɛ gɔaa ni ciötdɛ wä kɛ gatdu yurɛ child support yɛn bi naŋ yɛn a cɛrkä. Cɛ child support bɛ wä ca yur piny nɔn yurɛ piny ni wa tem ni kɛ ciɛk ni kɛ cɛrkä. Ɛn child support jiök. Jiök ya ruer jiök in jiök. Kɛ ɣöö jiök du bi child support ɛ yuɔr piny. Kuɛ ala guiɛ ruac ɛmɔ. Dee kulɛ gatdu mɛ dieth ji̱n kɛ dee kulɛ gatdu adu. Mɔ mɛ raan. Ɛ jɛɛn ɔ tiɛɛr ɛ rɔɔdun yɛn gar ɛ America mɛ. Ɛ ram mɛ tekɛ jiök mɛ ti kɛ jiök cäŋ bä mɛ te gar wuk ɛ jiök. Ɛ jɛ ram ɛ jiök gatdä ni tëë kɔn gatdä mi gatdä ni gat kuɔth. Ba bä ŋän go̱o̱r jiök cɛ jɛ gatdä. Ɛ jiök gat ɛ jiök wurɛ cun ta̱a̱ cath ɛ puɔt. Kuay yuɔrɛ cath ɛ puɔt na piny dee ma cɛ dee lɛ bä kä cath ɛ puɔt jiök. Ma gat dee ma yuɔrɛ cɛ dee cath ɛ puɔt na piny cath ɛ puɔt jiök. Cɛ bi cop thi̱n jɔrɔ cop kä 18 bi jiök dee wä kɔɔk gat dee bi cath ɛ puɔt dee bi yuɔr piny ca te thi̱n tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö ŋän yuɔr nɛy ti na ti ruac kɛn yuɔr cath thopon ni kiɛn piny carɛ dee wä moc kä jiök kɛ 10 years yuɔr cath thopon ni piny. Cɛ dee luäŋ gatdɛ cɛ jiök yiëë dee mɛr cɛ dee mɛr koc jiök. Kɛ ɣöö ci yar dee wä ko̱o̱r, cɛ yar dee wä ko̱o̱r cath thopon ni ruaadɛ. Ɛ dee cath thopon ni go̱o̱r wa wä no̱o̱ŋ cäŋ cɛ dee mɛr jiök. Nɛy ti kɔn tia̱k ɛ jiök tiɛɛr rɔɔdun kä ɣöö nɛnɛ. Cal thopon ni kun bikɛ ŋuan ko̱ŋ guiɛ yɛrɛ dɔal guiɛ yɛrɛ cɛrɛ funny lakin bia wä jiɛ cäŋ kɛl bi thaŋ kun bi lan kɛ media. Ta̱a̱ gat nyaadä mɔ mɛ cä yiɛn ŋuɔ̱ɔ̱m mɛ naŋ raar ko biɛl a naŋ raar bɛ ba noŋ ji̱ gat nyaadu kɛ weekend ɛ gat do̱o̱du kɛ weekend. Ba noŋ ji̱ jɛn kawaay bi dun bä yiɛn ŋuɔ̱ɔ̱m bi naŋ raar. Ko jɛn ba la nhɔk ni ɣöö bɛ la bi jal kɛ ki̱th kɔɔrɛ ko jɛ la wee cuunɛ la wee dɔɔr bi kulɛ jal kɛ ki̱th käp bi gat do̱o̱du. Käp gat do̱o̱du ŋuɔ̱ɔ̱m la bi wä ciɛ yiɛn ŋuɔ̱ɔ̱m gat do̱o̱du kui̱ lɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ abil. Kä jɛn mi wä dɔɔr bi wä dɔɔr an bi wä kuany bi wä yia. Bɛ tuɔɔk i̱ yɛ yɛn thuk da̱a̱n i̱ bia ɛn ɛ one day bia ŋä jiök dɛŋ mi a kɔl a dɛŋ ni wal kɛ ruɔ̱n ɛmɛn ɛ yɛ tuɔɔk ɛ jɛn ɛ ɣɛra mi a naŋ gat do̱o̱du raar. So ɛ jɛn dee la̱r yɛn ɔ yɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ ca lar ɛ tuɔm cɛ cal thop puɔt cɛ woc from 5,000 pay back to 2,500 pay back from today. Ŋäthɛ ɣöö cal thop puɔt cɛ wä kä tut mi wä Africa la tiɛɛr kɛ mi wa 2,500 cop ŋäc rɔ ben bi wä luaak. Cɛ pee ŋuɔ̱nɔ. Ci dhaman dee cɛ wä a banɛ lɛ jiɛ run kɛ tha̱a̱ŋ ni tiɔkiɛn cɛ duɔth kɛ 1 minute bi mal Kuɔth bɛ tiɛ kɛɛl. Kuɛ̈ŋä muc kɛ thɔm kɛ final thɔm. Kuɛ̈ŋä muc kɛ final thɔm ɛ yɛn nuɔrä. Mɔyɛ ŋä kɛ final thɔm. Mɔyɛ ŋä kɛ final thɔm. Included with most subscriptions on your phone, computer, Alexa. Mɔyɛ ŋä kɛ final thumb. Mɔcɛ ŋä kɛ final thumb. Mɔcɛ ŋä kɛ final thumb. Mɔcɛ ŋä kɛ final thumb. Kɛ juɔm mi bey, mi wä Kuoth ɔ rial kä ko̱ ŋuan dial kɛ nyin Kuɔth, kä lɛ dial kɛ nyin Kuɔth kä kɔn. Mi wi̱i̱ kuɔran, mi wä jɛ ɔ rial kä la kuɔn a la puɔth naath. Ba ko takɔ ti ŋuan lɛ nɛy kɛ, ba style cɛ lar yɛ wä nɛ tɛkɛ bok. Ma ba ben, banɛ wä one by one kä bok. Mi na nin bok ko̱r, mi la nyuur wä nɛ ɣaa, ɛn nɛ nyin ko̱r, kɛnɛ nyin ko̱r ɛ tekɛ di. Banɛ bɛ ben thi̱n, kä bɛ bok bɛ play, banɛ la liɛŋ.